Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu Ala, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira amma badu Badin Musulmolo, na alatattun tokolanin kasalki lalasallallahu Ala, alihi wa alihi wa sallam, bin Badin Musulmolo bekon tun nan mummunin karanta bala ñiŋ misilmeya kaca kafutema min kariba kono baali be konton namba ali ye ko asalamu As wa rahmatullahi wa barakatu wo be kola tonimbadiŋolu na kaca kerekerta miŋ kamawol ke tambadin ma keba kamara angola banko kan a la ñininkaroti mi yalonka be dendiŋ sunkar nafilola ako asalita banku jamaato aniŋ dinkira jamaato

mbadi misilimoolu misilimoolu ñanta miŋ kalamuta la folo folo sunkar nafilo to ko sunkar nafilo nafilo le maati komin nafili kotoŋol be ñaameŋ suta salo kiila ye manto moolu suku sukundi suta salo labake, la baake a ye lafindi a ye i lafinda la baake sunkar nafilo dula atata fo suuta kiliŋ suuta fula kila ka moolu salindi kabiray wo je a naata salo ñun tujele nata fe amaŋ finti moolu kaaoolsa unka afio naa ko naaaenoa kañinika mu ne emaŋ fintina moolu ka na, na ako aja hamita kama ña niŋ kombe kontine tite a kal kon kan fro ti woleniaaee juoo unka nafioomi nafiloolti komi ko e semboye min nono je lo tannin kiliŋ fo ka ta min nono je kila wal ke lonkao ti misilimoll sunkar nafiloto lon nal walita wo waliyo beta tata nata lonkan kiliŋ nebi wal di manto molu la ako salatu leil mathna mana suta salomi loofula loofula leti ye loofula sali yesi yesalamu alaykumke, yesalamu alaykumke. ye tahiyake ye salamu alekum e yesalamalekue yewle ya oofla kaana

Isi soto nyawo nyanding imam malik ko isi lonnati lonna tin ila yandin ila kuma bebe ka mutu, ya mute kan kila kankila la kuma bebe kamuta mutu. Lonna ba dole mu rahimahun Allah rahimata rahimah wasi’an, a ti kato ko momo tambita lotanin sabola ya bidan bari kuma ta fana dalilol na ta kankan anyan anya min a, a, a dalilol jube wala nya wala nayi kuma barin ko kuma kan man sahayya anyan lonna liya murda kan ne kafako mo mo ya e sun kar nafilo tammindi lo tannin kilimula aman ke be dawoti a saha tala sabati ta sayyidina umar atale mo foro to miyo ka ka tun kila sallallahu alaihi wasallam ka bin nafilo kuma su ta folo ay mol salini mol na tefu amma mo Bala, kuma ndit bara kuma sayyidul misro kono mol dun tafe suta filan ɗan siyata ta fa fata. shiro sabanya ta su ta saman ɗan mu shiro fa ta kila sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. a ye finti nyaji, aman finti kanna wolo. ina ta nyininka mu akon mu a akanta n silanta a kan ta juni bosoto waje baraji ni min baraji bale nata nimin make ma ala suna wani bata a dahata sanyi.

Ala kalifa ya tumo wala wati folo a bolin nyama ba don ne na ta soto, addunta sun karo na safo, safo kola, ay moluta da bi na filo la. Nyindon buk karen lafai jana, nyindon buk karen a ko, ni ya katan yanyin misil moli bai ka alimama kilin koma a kwosu Beninobak. ibn kab anin tamimi daari ako a ali ke alimaamote ñin ka moolu salindi wolu moofulol ka moolu salindi sñi kea alimamot loo muwan kumasaomar Umar fo sayidna omar radi allahu an u atasi bidanko jaaay bulawo noma bam ayri maquul wotoo yaatandi ko mowo mo mi ya lonkoye semboo si min noono io ke je kabo oanni kilina o kata sebs min analakl

nyola den ka kawo mutawola, Ni ta salita alimamo min ma ka tannin kilin salindi, alhamdulillah nin kila da benta suna fulobe benta. benta, kila ya kawo le nyaman? kumakonfana kila kuma fana benta, kila ya kafu da misalatun lali masna-masna. Nimi ya ka lutanin sabati, inin kila da kuma kwan benta anara balanta. ني باني مو كوتونو ميالان كوي مو موي على فاك تاميلو تانين كيلو نا عائشة رضي الله عنه مولنا تاني كفا ابو سلمة ابن عبد الرحمن اي عائشة نينكا رضي الله عنهما اكاي عائشة بنت ابي بكر كيلا لموسو صلى الله عليه وسلم مو من البيبامة بما اكاي كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه واله وسلم في رمضان كيلا لس في صلو بنياد رسول ايش ما كان يزيد في رمضان ولا في غيره على إحدى عشرة ركعة يسلي أربعا فلا تسأل أن حسنهن وطولهن ثم يصلي أربعا فلا تسأل أن حسنهن وطولهن ثم يصلي ثلاثا Fakultu ya Rasulallah a kabla an tutar, kāde ya Aisha, inna ainiyar tanamani wala tanamu qalbi kalbi a loo, ta ninkinin nasali su to kano, sun karo kano, sun karo bantala, a nan a ila. yininka ya jamfo. kila olo tan lo akole wa kola sal safo ni witro datme olo se ona se safo kola ani subab ka jam nyol bar saibo la esalini o suta fulo min kono suta la ban fanfo saibo ni ko bi suro be be danale lo tan ni fula safo lo tan ni kili safo ni witro da kerinje o ta kamnde ko aka lo jam dile... katun saibo do nenen kila salta ka so ala lo folo suratul bakara kan anna ta sawon kada suratul nisa karan kamun nan ali imra ka lokidun kan misafin aka hijib nani be karan hijib lulu hijib lulu ka be karan lokidun kan a jizu lulu afwan ka jizul lulu be karan lokidun kan wato kila la lol ka jam fanyami wobi ka ni ko min la lotan nin fulo fano be kila la wala nan kila na ta lon min di mislimulla sunkar nafilo mi sunkar nafilo badi unun ko

ان كلال بارو بنت كما كان فلولو كاتم كيلاله كو حديث عباد بن ساريه اكو من يعيش منكم سيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين المهديين من بعد وعضوا عليها بالنواجذ اكو موموسيما ياتالكونو ابي كانه والي جمال جلكومين بيجلو سونكار نافلو مول مولفله كنيو مودول والي جي

dole ka sallami si a tawti dole ka sallami lonko lo tanni kili lo tanni sabal lo tanni woro momo sembo min nonoje ikole sali saidna umar na tan monto mo ka to ni kuma kila ya jama salo a landile juma na to sunno balundu wala umar ka bara sunno balundu ku kotanke anata alimamo Tamila, ko ike san lo lo muwan lo muwan na ana sadaro lo tanni kili woto badi min bi jandoro wolemu sun sunkarnafilo lonna beebilooru wole kan e semboɓe min nono ali woke okay. ñin ñoo saboni i ñin nyo den kamuto ten kanyo bidandi kanyo ka alni sawabuti ke mili salta lo tan ni sunno tata un kali beeni sunno benta wallah wallahi al be ni sunno bentale lotan ni kilintiyol alni sunno enta otani sabatio ali sunno etalomuwan tiyol ni sunno bentale sembo kiilaye min to al bulu akoo suuta saloma loofula loofulal loo, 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 loo. woto wo kamala ka mbe fatuwamin dila wo bunda to momo be duniya dawo da alnon ñinna ko sunkar nafilobekol ko suuta nafilu kotol be ñaamin sunkaro kono kilaya mool kanundi bake ayemool wakkilidi bake pour ye alabat siyandi je barato kiila salla ala waali wasallam atele kabramoolla kiriñaje ka a kantake faroloti kun kan aye bondi bulo kake jama salot atuta momo buli labun kone kake nyam wala na hanbi maliki kunnan ko ron ko momo yeta yet nafilo if safo salila misuro kono nan fardo sal nan la soko e nafilo kaje wala na ni gambia jibe misuro jama babiye sun karo kono momi kan nafilo momo suwo kono sa kordado nga, warano be kele kordado fana warano be ke mobe ka kala soka na la maliki kunnan ko bi lo rakatun kila molto wala nyama Sai umar le nata kata ka ma'ulu kafin niyoka nke yake misiro kano, annun ki daidu ya, ya mara kowar na sahibe balimimitar ranko kalifa kalfa batinin ila suno lalbulawa noma wato wadat na da ta sanka okono, kilint, ali, sabah, lotannin, lotannin lomuang, sunu, ben jami'on kano miliyake lotannin kili falli Allah lotannin saba

woto kerekero ko dolɓe bije kiila kake wo manke ko komin o si dano mobe bari ñin dulanta a daatale lo tan kilin saba sali lo tannin saba sali min naadiyata salafano e sembo e min nonoje ni yake iti fenfenteje fo baraio anni fenfen teje foye kiilala sunno min balondi ila balundi nyin kan kila ko salatulleili mazna mazna suta salomo loofula loofulaleta kata fo jannibe min nono laje naali do kilin siɗ kata subabaa taredila ala saf ay witiro sali ayta suba sali woto kilamon aman watidi mola jang ako suuta salomi loofula loofulal te fo janne al dow kilimbisilal suɓa kanan so ni yo keta minna dorong ako witiro ke ya continue suba sali wa haa wallahu taala alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kcra والحمد لله رب العالمين